Evento di awe mainta a bay hopi bon, mirando cu tur e topiconan interesante cu nos ta tende di nan. Con awendia bo por ta traha riba sostenibilidad, durabilidad, cu tur e proyectonan cu tin, cuminsando for di educacion, for di agricultura, for di arkitecto, for di arte. Anto, con ta combina pa yega na un solucion duradero y cu pa aki 20, 25 aña, generacion di awendia tambe y e di futuro por biba un bida mas miho. Anto, mi ta kere cu tur e topiconan, tur e oradornan cu tin awe mainta duna bo un parti, un aspecto di nan area cu caminda cu nan ta traha riba dje. Anto, si bo combina nan tur, bo ta mira cu en berdad ta posibel cu nos cuminsa awe y cu nos cuminsa for di nos mes como ser humano y nos cuminsa tipo cu curason, cu entusiasmo y cu motivacion, nos ta crea un futuro sostenibel. Anto, cu nos bisa pa nos futuro generacion tambe tin un futuro bunita. El a pone o Aruba riba un top mundial, caminda cu hopi hende por a mira kico ta pasando na Aruba y kico ta su vision pa su gobierno y pa Aruba tambe, pa e isla, kico kier pa su hendenan. Anto, mi ta kere esey tabata un bon oportunidad, un momento cu e por a expone su mes esey. Nos mes como ser humano, nos mes como ciudadano, como arubiano, tin e posibilidad y tin e yabi den nos man pa nos crea nos Aruba contento y happy Aruba cu nos kier pa mañan. Nos ta un organisacion cu ta traha pa hubentud, nos ta traha cu NGO nan y ta e cooperacion mutuo, di traha hunto, traha pone tur, nos tur pone nos man, nos den diferente area di cu nos ta traha hunto, centro di bario, centro cultural, social, educativo, recreativo, traha hunto. Tur ta sera un unidad y asina ey bo ta haya e sostenibilidad cu bo por haci nos hubentud mas fuerte, mas sigur di nan mes y cu nos tin un bon futuro pa mañan. Mi ta hopi contento di scucha cu no ta no so na Instituto Pedagogico Arubano, pero tambe meneer Glenn Thodé, Universiteit, Prime Minister, cu nos tur ta cada rato mas y mas uni pa haci e soño bira realidad di Sustainable Development na Aruba, y mi ta hopi contento di scucha cu e rol di educacion den esaki ta wordo reconoci. Pasobra educacion ta eigenlijk caminda cu tur cos ta cuminsa. Ja, e cambiamento di mindset ta primordial si bo yega na Sustainable Development na cualkier pais. Hopi biaha nos papia di Sustainable Development e focus ta riba e what, no? E people, planet, profit, participation. Pero tanto bal di enseñansa, si bo bay cambia e what, bo bay innova e what, bo bay siña muchanan over di basa, kico ta green, being green, pero e manera di duna les ta keda mesun cos. Kiermen hasta cu nos tin cu bay cambia. Nos kier un happy citizen. Ja? Anto, e enfoke cu awor a pone, mi ta hopi contento di scucha.